Doktor Osmund. Awwer was werd dann der wotten? Bessere Zeiten, ha? Ah, verstehe. Der möcht bestimmt die Höhle säubern. Ja, was is dann des do hinten? Eine Erzader. Zweimal Erz geschufft. Ich weiß gar net, wie viel Erz brauch ich nochmal? Pass auf, Erz. Stein als Rüstung. Dafür brauch ich 100 Erzbrocken. Wie viel hab ich? 82. Scheißdreck. Das heißt, mir fehlen noch 18 Stück. Ja, tut der. Nein. Ein kleiner Bug, gell? Wie geht das? Weg das. Okay, Osmund. Innos sei Dank, endlich kommt hier jemand vorbei. Was ist los? Orks. Sie haben uns aus dem Hinterhalt überfallen. Ich konnte gerade noch fliehen und mich hier verstecken. Wer ist wir? Ich sehe hier nur dich. Mein Kumpel hat's nicht geschafft. Sie haben ihn direkt niedergemacht. Was hast du jetzt vor? Die Orks haben den Ahnenstein von Angir. Ich werde ihn zurückholen. Niemand tötet meinen Freund und kommt ungeschoren davon. Ich will Rache. Ja gut, er kann seine Rache haben. Und nimm mein Ahnenstein. Brauchst du Hilfe? Ja, zu zweit könnten wir versuchen, uns bis zum Schamanen durchzuschlagen. Dann töten wir ihn und nehmen den Ahnenstein. Aber überleg dir das gut, das wird eine heiße Nummer. Eine heiße Nummer. Sehr gut. Wo kommst du her? Ich bin Orktöter vom Feuerclan. Wir waren auf dem Weg zur Grabhöhle, um nach dem Rechten zu sehen. Dann kamen die Orks. Können wir handeln? Ja, auf den Reisen durch Nordmar finde ich eine ganze Menge Kräuter und so. Hier, sieh selbst. Zeig mir deine Ware. Was hat der? Lauter Gerümpel. Warte, mein Kumpel. Lass uns den Schamanen töten. Ja, lass es uns tun. Hier hast du noch einen Heiltrank. Bleib dicht hinter mir. Hey, du, wart einmal, gell? Jetzt mal speichern. Und ich brauch meinen Blitz noch. Schau mal da, ja. Ja gut. Auf zu den Orks. Wo werden denn die sein? Geh, Osmund. Keine Weltreise. Die tun die gern. Diese Nordmänner. Ah, da vorne schon. Kumpel, wart einmal. Oh, sie kommen schon. Ein Krieger. Du reiter verdammt, gell? Du verdammter Ork. Na gut, einer weniger. Ein gestungener Speer. Her damit. Den Rauch in der Pfeifen. Sag ich doch. Und ein Krieger. Allerdings ein erfolgloser. Zumindest heut. Na gut. Ja, bleibt dieser Osmund, ha? Ja, den Trottel. Wieso mal? Wart einmal. Ich luch's mal um, gell? Zum Säbelzahntiger. Vielleicht mag der mitspielen. Geht das? Der hat Hunger auf Orks. Ah, er mag net spielen. Der mag mit mir spielen. Oh Gott. Hat die Socken gehaut. Karnickel, geh weg. Geh, Domi. Ich fürchte, der braucht Unterstützung, ha? Der Beste is er net. Der Herr Speer. Hoppala. Ein kleiner Herzinfarkt. Immer. Du Lümmel, du. Rotzfrech, diese Elitekrieger. Hör emol. Hey, was is denn da? Das hab ich net gern. Beschossen und beschissen zu werden. Was war denn das jetzt? Eine hungrige Katze, oder wie? Ja, du Vieh. Was willst du eigentlich, ey? Alter. Ich bin fast tot, gell? Ja, dieser Osmund schon. Der lässt sich verdreschen. Au. Ja, sag einmal, immer zweites. Ja, was jetzt? Kämpfen oder abwehren? Das feigen Schweine is. Da schau ich immer. Ja, was jetzt? Hier schon wieder. Hinlegen. Ja, so, mit wie viel Orks hat denn das? Ganze Armee. Und er schaut blöd, oder wie? Blöd schauen is unerwünscht. Aber sterben is erlaubt. Da is der Speer. Der Speer ballert wie ein Weltmeister. Bleib stehen, Murra! Na gut. Wo treibt der da? So, mal. Wie ein Wespennest, du. Der reißt doch gar nicht ab. Ja, geh weiter. So, mal. Ich hab auf dieses Bison eingeschlagen. Der Krotze fix. Kumpel, warte mal. Eine kleine Trinkpause. So viel Zeit muss sein. Du bist kein Gegner für Na gut, beseitigt. Dein Kopf gehört mir. Nein. Mein Kopf gehört immer noch mir. Zumindest im Moment noch. Also, bin ich blöd, ha? Die sind aber lästig, die Herren Orks. Na, schau mal das an, wo is der Osmund hingekommen? Ja, bin ich dammisch. Schau mal das an. Ich Ich glaab, dieser Osmund is ein Orkjäger, ha? Ich dät mol sagen, wo liegt, bist du? Wo is der? Do is er. Somit dust du nix mehr, ha? Dir werde ich's zeigen. Osmund, Attacke. Die kemmen. Ja, dieser Ork, ha? Der wird ein Mob. Ja, sag mol, gebts meine Panzerfaust. Dann hab ich gleich mei Ruh. Oder am besten eine Atombombe. Und? Du Rotzleffe. Wer noch? Ja, do. Antreten. Hoppala, war der Verkehrte. Ja, wart halt emol. Do darfst noch nimmer mehr schießen, gell? Jetzt bin ich schun fast dot. Ja, mol flüchten. Mol e bissel saufen. Saufen für den guten Zweck. Ja, gut. Weiter geht's mit der Schlachterei. Oder schick di, do kummt noch einer. Der mag aa bedient werden. Hau um. Oh Gott, ein Magier, hau ab. Und der zaubert wie ein Blöder. Osmund, du bist des Todes. Bin auf jeden Fall fort. Alter. Es war ja denklich knapp, gell? Muss ich zugeben. Oh. Ein Krieger. Der Krieger des Hauses. Und sie kommen alle zu mir. Orklager ausgelöscht. Was? Wieso, mein Kumpel? Wo laufst denn du hin? Do bin ich. Hey, wart emol. Wenn dieser Orkschamane den Stein hat. Ah, do is er. Wenn der Schamane den Stein hat, dann darf er nicht flüchten. Hab ich dich endlich! Nein, ich hab dich. Ich hab dich entdeckt. Du Rotzleffe. Ja, die Hucke voll. Du Schwein. Her damit. Da ist die Sau. Jetzt erledigen wir ihn. Ja, die Sau is schun dot. Dieser Osmund hat den ganzen Zauber verpasst, gell? Wo schaut denn du aus? Ja, haben denn diese Orks irgendwelche Schätze, ha? Ja gut. Ich dät mol sagen, die haben nix. Das heißt jetzt, wir gehen zurück zum Ahnengrab. Wo war denn das? Genau do vorne, gell? Vor der Nosen. Gut, e bissel abstauben. Sag emol, Osmund. Gehst du mit oder bleibst du do? Na gut. Der soll mache, was er mag, gell? Ich geh auf jeden Fall zum Ahnengrab. Wobei das Blöde is, Oh Gott, ob er noch dot isch, ey. Scheißdreck.